Jadi, di hamu dongan sahuta nami, didok natuatua, sinambut taratara, bontar kotakotana. Sada do, sisada anak, sisada boru do hita na mardongan sahuta, nang pe asing-asing be marganta. Siala ni i do, raja nami, raja ni huta, na pasada tahi ma hita nuaeng. Ise ma hita na naeng hasahatan ni pangkataion sian sahuta hulahulanta, dos ma rohanta, ala sisada anak, sisada boru do hita. Hupangido hami ma di roha tu hamu dongan sahuta nami. Mauliate ma di hamuna hasuhuton nami marga Siregar. Na toho ma i tutu na nidokmuna i, amang raja muna hasuhuton. Sai dongan sahuta do hamu, gabe dongan masisuhut. Ala ni i, pos roha nami. Naung pandohan nami na, ala sisada pandohan do hita. Di ulaonta tangkas sada do. Sidok boti hami sian dongan sahuta. Mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Suang songon i ma nang di hamu hulahula nami Tobing, tulang nami Pakpahan dohot Lumban Toruan, tulang rorobot nami Sibagariang, bona tulang nami Hutasoit, hulahula na marhahamaranggi Pakpahan, Limbong, Panggabean, Pakpahan dohot Limbong dohot Panggabean. Raja nami, raja bolon, didok natuatua, di jolo hamu siaduon, di pudi hamu sipainaon, ia di tongatonga hamu sihaliangan, manang gabe sipaniroi di hami angka ianakkonmuna. Na laho mangkatai ma hami raja nami dohot hulahula nami raja i Pakpahan. Mangido ma hami tu hamu angka hulahula nami saluhutna, asa gabe hamu na gabe paniroi di hami, angkup holan na marlobi hurang angka pateon nami maradophon hulahula nami Pakpahan. Di siala ni i raja nami, raja bolon, mangido ma hami paniroion tu hamu hulahula nami Tobing. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami marga Siregar. Ia hami hulahula marga Lumban Tobing. Aek na riom do hami, aek na tio do hami, riom-riom ni pasu. Hulahula na burju do hami, na ringgas pasu-pasu. Dangka ni bulu duri, sajongkal dua jari, hulahula na burju do hami, na pintor na burju mamintori jala mangajari. Jadi di ulaonta sadari on, sian hami si Raja Lumban Tobing na mandok boti ma hami, mamboto ma. Gabe jala horas ma di hamu hulahula nami Tobing. Tong ma hami mangido paniroion tu tulang nami Pakpahan dohot Lumban Toruan. Pangidoan nami raja nami, sisada pandohan ma hamu raja nami. Mauliate ma amangboru, molo sian hami tulang Pakpahan dohot Lumban Toruan, na dos roha nami. Molo nunga dos rohamuna na marhula marboru di tonga ni angka pangkataion, di hamu ma amangboru, sidok gabe jala horas ma sian hami. Mauliate ma di tulang nami Pakpahan dohot Lumban Toruan. Mangido ma hami muse paniroion tu tulang rorobot nami Sibagariang. Gabe ma jala horas sian hami tulang rorobot Sibagariang, sidok boti ma hami di ulaonta sadari on. Boti ma. Mauliate ma di tulang rorobot nami Sibagariang. Mangido paniroion ma hami tu bona tulang nami Hutasoit. Mauliate ma di hamu amangboru. Molo sian hami bona tulangmuna, molo dos tahimuna na marhulahula, sitolopi na uli ma gabe jala horas. Mauliate ma di bona tulang nami Hutasoit. Mangido panuturion ma hami tu hulahula na marhahamaranggi, Pakpahan, Limbong dohot Panggabean. Sisada pandohan ma hamu raja nami. Gabe jala horas ma hamu, sitolopi na uli na denggan ma hami. Mauliate ma. Jadi di hita na mardongan tubu, songon asa jumpang songon hata ni natuatua na mandokkon, tangkana do rantingna, sada do anggo bonana. Hata ni hahana do hata ni anggina, sada do anggo pandohanna. Jadi na marulaon hita apala di ombas on, dipasahat hami ma na Sian Raja Manise, Raja Padungkun, sian hita na marhahamaranggi, ala nunga na masa i dos tahinta. Pasahat hami ma tu hahanami, Hutaraja ma tong. Mauliate, partingkian on dipasahat hami. Boha, dos rohanta di hita na mardongan tubu. Dos rohanta, sada silompa puli, dua silompa gadong. Tung ahu pe ma, sude ma hita dapot puli, tung ahu pe mangkatahon, ina ma. Ia, mauliate ma di hita na mardongan tubu, hujalo ma i dohot denggan, jala hujalo ma i di bagasan las ni roha. Alai molo tumandangkon do, na hurang lobi manang na majolo hudohot ma pudi-pudi angka pandohanku. Pos rohangku, boi hamu dohot sipok hamu annon sian pudi tuamu. Ate di hita na mardongan tubu. Ia. Jadi santabi ma di amanta raja, inanta soripada. Didok natuatua, tangan do botohon, ujungna i ma jarijari, jarijari sampulu marsiganjangganjangan. Jongjong nuaeng hami sian dison, songon sian hasuhuton ni parboru. Mangido hami, jumolo hami marsantabi. Alana i punguan nami na marpangkataion dohot raja ni pamoruon nami Raja Siregar. Asa anggiat homi ulaonta on dohot boi tapaihutihut, mangido hami. Asa taonoi di angka porlu i. Molo tung pe na mardemban hamu manang na mangatur napuran angka inang, denggan dohot nanget ma atur hamu. Songon i ma pangidoan nami, mauliate. Jadi suang songon i do tarlumobi ma di hamuna raja ni dongan sahuta nami na huboan hami sian Nelson. Didok natuatua, pindioran ungkulan ni ruma, pamintoran do raja ni dongan sahuta. Alana i punguan nami na marpangkataion dohot raja ni pamoruon nami Raja Siregar, raja ni dongan sahuta. Ndang pir roha nami dohot tondi nami nang tarompok nami mangulahon di angka pangkataion nami, molo ndang dituturi dohot ditiroi hamu nami. Alani i hulean hami sangap tu hamu dongan sahuta nami. Marsuara ma hamu. Mauliate ma di raja ni dongan sahuta nami. Jadi suang songon i do tarlumobi ma di hamuna hulahula nami raja i Gultom, tulang nami raja i Gultom, bona tulang nami raja i Tambunan, tulang rorobot nami raja i Harianja, hulahula na marhahamaranggi raja i Gultom, raja i Sitorus, raja i Manurung, raja i Hutapea. Raja nami raja bolon, alana i punguan nami nama di angka ruhut ni pangkataion dohot raja ni pamoruon nami Raja Siregar. Ndang tarulahon hami i raja nami, jala ndang pir roha nang tarotok nami na laho mangulahon i, ianggo so marhite di angka paniroion dohot panuturionmuna. Ala tangkas do raja nami, huboto hami songon na nidok ni natuatua, dangka ni bunduri sanjongkal dua jari. Hulahula na burju do hamu raja nami, na olo manuturi, na olo mangajari. Alani raja nami, marpangidoan hami pargellengonmuna raja nami, di angka panuturion sian hamuna, horong ni hulahula nami dohot tulang nami sian ginjang sahat tu toru. Raja nami raja bolon, molo sian di angka pangidoan nami, ndada na mamorui sangap ni raja i hami, sangap do raja i anggo di hami. Alai molo sian di angka pangidoan nami raja nami, sisada mangalusi ma nian hamuna hulahula nami dohot tulang nami sian ginjang dohot hulahula na martinodohon. Songon i ma pangidoan dohot elekelek nami. Sangap hulean hami ma tu hamuna hulahula nami raja i Gultom. Marsuara ma hamu raja bolon. Mauliate ma amangboru raja ni pamoruon. Na manggora pamoruonta di hita, horong ni hulahula, tulang, bona tulang, tulang rorobot dohot na martinodohon. Sisada pangalusion ma hita ate. Tandok i ma tandokmuna, pandok i ma pandokmuna ate. Gabe, mauliate ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Na pos do roha nami di angka bisuk dohot holong na sian Tuhanta, na pos do roha nami di ulaonta. Tiur do baenon ni Debata. Rintar songon bonang galang, jojor ma baen amangboru, songon tangga ni balatuk. Songon i ma sian hami horong ni angka hulahula na on. Boti ma. Gabe, mauliate ma di raja i. Jadi songon i do di hamuna raja ni amangboru nami, raja i Siregar. Raja ni amangboru, ala nunga singkop be hami mangido mangalap sangap tu horong ni hulahula nami dohot tulang nami, suang songon i nang tu raja ni dongan sahuta nami. Boha raja ni amangboru, asa tauduti di angka pangkataionta. Na uli raja nami, dos roha raja nami. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta. Mauliate nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di denggan ni basa ni Tuhanta na mangiringiring dohot na mandongani nang mangalehon hahipason di hita saluhutna. Boi hita marpungu tutu di pogu ni alaman na mararfak na marjual on, i ma di pangantaran ni anak, parembasan ni boru. Jala hundul hita tutu di kursi na gopas, di kursi na maratuk, singkat ni lage tiang. Asa tiar antong panggabean, tiar parhorasan di hita saluhutna. Amangboru, didok natuatua, pitu do inna bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan. Asa artia mula ni ari, sipahasada pola ni bulan. Tangga do balatuk, labalaba papintuan. Asa tangkas hita na laho mangkatai, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Mauliate ma raja nami. Songon nidok ni natuatua, barisbaris ni gaja ninna, jolo ra pangaloan. Ia marsuru raja i, denggan ma ingkon oloan. Molo nioloan, sai lam martambatamba angka pangomoan. Pasahat hamu ma tu raja i. Jadi mauliate ma tutu di hamuna amangboru nami. Dison tutu nunga dipasahat hamu tu hami, i ma pinggan na hot di hundulanna, i ma pinggan putih. Asa anggiat ma antong hot di hita panggabean, hot di hita parhorasan, asa putih so hariapan, putih so habuburan, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. I ma na marisihon parbue pir, parbue riburibu, parbue santi, parbue botabota. Tanda ni gabe ni na niula ma on antong amangboru. Asa anggiat ma antong tu ari na mangihut on, torop maribur di hamuna angka pinompar pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua. Asa pir ma toras ni gubokni, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinta, lujuluju ma di hamu nang angka pansalongan. Emma tutu. Jala mardongan muse dibaen hamu amangboru dison di atasna, i ma napuran tiar, napuran sirata bulu, demban santoma. Asa anggiat ma antong tiar dalan tu julu, tiar dalan tu jae, na laho sidalananmuna tu ari na mangihut on. Asa anggiat ma topak di hamu anak tubu, topak di hamu nang boru sora, na tongon ma antongan i di arina, na gontang ma antongan i di bulanna. Demban ma antongan on anggo di Dairi, napuran anggo di Pahae, di bibir do anggo daina, di tolonan do anggo tabona. Asa anggiat ma dohonon songon na nidok ni natuatua. Asa napuran di Lumban Julu tu gambir ni Pahae, tiar ma dalanmu ia tu julu, tiar ia tu jae. Emma tutu. Asa napuran tanotano ma ranting parsiranggongan. Tung badanta pe raja ni amangboru di ari marsogot padaodao, tondinta i ma hot marsirombongan. Emma tutu. Emma tutu. Mardongan muse dibaen hamu amangboru dison di atasna, i ma ringgit sitio soara na jinetak ni pamarentanta, sipalas roha ni amanta raja, sipauli-ulion ni inanta soripada. Asa anggiat ma antong marhite on tu pitu joloan ni ari on, tu tiona ngolungolu di hamu, tu tiona aek na laho sitabuanmuna, tu sinurna angka pinahan na sipahanamuna, tu gabena angka na niulamuna di balian. Songon i ma amangboru, songon na nidok ni angka natuatua. Asa tio aek ni sumur, ganjang aek ni gondang. Saluhutna ma hamu amangboru nami siganjang umur, jala huhut sitorop pinompar. Jala dibaen hamu muse mardongan amangboru dison di atasna, i ma tanggotanggo na bolon, tanggotanggo na marmiakmiak na marsaudara. Asa anggiat ma antong marhite pangidoanta dohot tangiangta tu tanggonan partuturanta di hita na marhulahula boru. Jala marmiakmiak na niula ni tanganta, asa adong dope mambahen las rohanta tu angka ari na mangihut on. Asa anggiat ma tarlumobi ma di parsaripeon ni angka ianakkonta. Tu tanggona ma antong i tu angka ari na mangihut on. Asa dohonon ma antong songon na nidok ni natuatua. Tanggo ia arirang balga tingkos ni hiranghirang. Tu tanggona ma partuturanta di hita na marhulahula boru tu ari na mangihut on. Tarlumobi ma di parsaripeon ni ianakkonta i jala sitongka ma i sirang. Jadi nunga i pe amangboru, buat nami ma i ma songon isi ni pinggan panungkunan. Jadi songon i do hita na mardongan tubu, anggo ondolanna hita dohot na mambahen on, jadi molo songon na on ma. Asa girgir do ho, ringgas songon na laho manuturi dohot laho mangajari. Jadi songon i do amangboru, i ma hubuat hami i ma songon i ma isi ni pinggan panungkunan na pinaborhat ni raja ni amangboru nami. Alai amangboru, didok natuatua dohot di las ni rohanta di apala tingki on, nunga taruli hita tutu manganhon indahan na las, sagat marlompan liu, sombu uas nami minum aek sitiotio na bingin na huamuna i. Asa anggiat ma tong songon na nidok ni angka natuatua, marbaru tanduk, marbaru holiholi, godang sigutonggutong, otik siperhitongitong. Sai anggiat ma tong papungu ma sibulan, sautara ma i boru, sipalomak i boru, sipasiga bana i, jala sipapir rumah tong. Asa dohonon ma antong songon hata ni natuatua na mandok, di sipanganon naung sinaganton i, bagot na marhalto, niagatan naung marumeang. Horas ma hami saluhutna na mamanganhon sipanganon na pinatupamuna i, tu gandana ma singkat ni pangabean di hamu amangboru nami. Alani amangboru, didok natuatua, dia ma nuaeng langkatna, dia ma nuaeng haltona, dia ma nuaeng hatana, jala dia ma nuaeng na nidokna. Na laho sibegeon ni simanangit, na laho sibegeon ni roha, tarsingot di sipanganon masak naung sinaganton i. Alai raja ni amangboru, andorang so dialusi hamu didok natuatua. Marluga ma inna pangula sian panurunan sahat tu rasang bosi. Nangkin nunga dipasahat hamu tu hami pinggan panungkunan, nuaeng pe pasahaton nami ma gabe pinggan pangalusi. Asa anggiat tangkas-tangkas soara ni raja ni amangboru nami sian i mangalusi. Pasahat hamu. Mauliate ma di raja ni hulahula nami, raja i Bapak, raja nami, nunga dison hujalo hami pinggan na on, pinggan pangalusi. Asi ma tong roha ni Tuhanta, sai hot ma angka pasupasu ni Tuhanta tu bulan on, pada angka na marhulahula boru. Suang songon i ma nang di hita angka na mardongan tubu. Dison nunga hujalo songon pinggan pangalusi. Jadi adong do dibaen nasida songon ringgit sitio soara. Anggiat ma asi roha ni Tuhanta, nang tu tiona di hita angka parsaborasan tu parsaulian tu bulan on, di angka na maranggi dohot angka na marboru. Jadi on ma pinggan panungkunan ma arah tu protokol. Pinggan pangalusi do raja. Pinggan pangalusi ma tu protokol. Hatop-hatop. Jadi on ma pinggan pangalusi, na molo ahu pe manjalo, na sahali manjalo ma na sendiri. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di raja i, di sungkun-sungkun ni raja i, di ma sipanganon na hupasahat hami raja nami. Nunga tung tangkas hami dipanjaga hamu, didok raja i, nunga butong hamu mangan pinggan na las di na so sadia, jala marlompan di na so sadia raja nami. Sai asi ma tong roha ni Tuhanta, Sai martubu ma di hami angka ianakhonmuna angka na jahat di joloan on. Nunga manungkun nangkin raja i, parsingot ni sipanganon, tung songon i pe raja nami, na boi tapatupa hami. Asi ma roha ni Tuhanta, sai pamurnas ma tu daging, saudara tu bohi. Sipalomak julu, sipaneang holi-holi. Tung songon i pe raja nami, na boi tapatupa hami. Asa sititi ma sitompana, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami, sai godang ma pinasuna. Ia parsingot ni sipanganon raja nami, parhorasan panggabean dohot baritana. Songon i ma sian hami raja nami. Gabe ma tutu jala horas raja ni amangboru. Tung las situtu do roha nami umbege soara ni raja ni amangboru nami. Tarsingot di sipanganon masak naung sinaganjou i, sipanganon panggabean parhorasan dohot hami. Asi ma tong roha ni Amanta na martua Debata di hamu na pamoruon nami tu ari na mangihut on. Asa anggiat ma tong gabe angka na niula ni tanganmuna, sinur angka na pinahanmuna tu angka ari na mangihut on. Laos songon i do raja ni amangboru. Molo tung songon i pe di haroro nami hulahulamuna marga Pakpahan nangkin, tarsingot di angka boras pir na huboan hami mandapothon hamu pamoruon nami, i dope na tung gogo nami, na hurang gogo dope ra hami hulahulamuna on mangula. Asa martangiang hamu tu ari na mangihut on, boi dope na pasupasu nami dohot boanon nami maradophon hamuna, i ma pargellengon nami tu ari na mangihut on na lobi modang sian i. Songon i do tarsingot di angka dengke simudurudur, dengke sahat, dengke na mokmok, dengke sitiotio, na tarusum hami, na tarpasahat nami tu hamuna pargellengon nami. Amangboru, i dope ra gogo nami, dohot i dope godang ni toban nami. Molo tung songon i pe, raja ni amangboru, di dengke simudurudur, dengke sahat na boi tarpasahat nami tu hamuna, raja ni amangboru nami saluhutna, Amanta Debata ma antong na mamasumasu i, asa anggiat na gabe mangudurhon anak, mangudurhon boru ma marhite tangiang nami, modorudor hamu tu dolok, modorudor tu toruan, hamuna amangboru nami tu ari na mangihut on. Asa dohonon nami ma songon sahat ni dengke na hupasahat nami tu hamu amangboru nami, asa sititi ma sidompak, udur ni bagok, lai sidurupa. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami dengke na tio, dengke sahat tu hamuna amangboru nami, Amanta Debata ma antong na manggohi angka pasupasu. Laos udut tusi do raja ni amangboru. Didok natuatua, inganan marsibuli di hauma sinalembang, marangkup do na uli, mardongan do hunian tu angka na denggan, siangkupna ma antong i songon na hundul, siudutna songon na mardalan. Di angkup ni panggabean parhorasan na nidok muna i raja ni amangboru, didok natuatua, uju Purba uju tangkahan tona, tangkasna ma duma, tangkasanna ma mora. Nunga tung tangkas hami manungkun raja ni hulahulamuna, lobi tangkas ma hamu raja ni amangboru nami marboaboa. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Mauliate ma raja nami. Andorang so hualusi hami di sungkun-sungkun ni raja i, parjolo ma dohonon nami tarsingot ni sipanganon na pinasahatmuna tu hami. Nunga dipasahat raja i nangkin i tu hami dengke gabe. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, gabe ma anak dohot parumaen nami maranak marboru, pasupasu ni Tuhanta di joloan on. Jala huhut dipasahat hamu dengke sahat. Sahat ma hami leleng mangolu, sahat ma tu na gabean. Raja nami, tarsingot ni sipanganon na pinasahatmuna nunga hualashon hami. Asi ma roha ni Tuhanta, sai lam martamba-tamba ma di hamu hulahula nami na mangalean. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto na tubu di robean. Horas ma hami anakhonmuna na manganhon, tu gandana ma di hamu hulahula nami na mangalean. Nangkin nunga tangkas manungkun raja i. I ma di siangkup na hundul, di sidongan na mardalan. Didok natuatua, asa tangkas i na uju Purba, tangkas tu Angkola. Nunga tangkas raja i manungkun, tangkas ma hami marboaboa. Raja nami, raja bolon. Di sogot ni ari nunga ro hami mandapothon raja i, i ma na sompat buhai ulaonta di bagasan sadari on. Na gabe sisada tahi, jala sisada roha hita raja nami, i ma na mangundurhon ianakhon nami na gabe helamu, dohot borumu na gabe parumaen nami, tu bagas ni Tuhanta, i ma na manjalo pasupasu parbagasan nasida. Siala ni i ma angka raja nami, tu hami hamu tu tonga ni bagas nami on. Hundul hamu nuaeng di kursi na maratur, singkat ni lage tiar. Asi ma antong roha ni Tuhanta, sai ro ma, sai tiar ma angka parsaulian, Biar ma parhorasan di hita na marjolo. Di joloan on. Jala las ni tingki on ma raja nami. Di ari na denggan on. Pasahaton nami songon somba ni uhum nami tu raja i, songon sinamot ni parumaen nami. Las di tingki on ma raja nami tong jaloon nami angka tangiangmuna, parhiteanmuna laho mamasumasu hami angka ianakhonmuna. Ia manungkun ma raja i, i ma barita horas, i ma barita gabe. Sidok boti ma hami. Gabe ma tutu raja ni amangboru, lam lobi las dope roha nami umbege soaramuna i raja ni amangboru. Tanda ma hamu antong parumbe ni bosta na so marlaok kota. Tanda ma hamu antong anak ni na mora, jala pahompu ni raja hamu, na ingot hamu di poda, na ingot hamu nang di tona. Nuaeng ro ma hamu tutu na laho mambaen las roha ni hulahulamuna. Las ala ni i do raja ni amangboru. Dangkani luluni jadi marsijaotan, siangkup ni angka hata na uli. Tung denggan ma pasahat hamu na laho sitaringotan. Boti ma raja ni amangboru. Mauliate ma raja nami. Na di minggu-minggu na lewat raja nami, nunga ro hami mandapothon raja i. Jala nunga tangkas husombahon hami songon na laho sinamot ni parumaen nami. Godangna Patujolo sinamot ma hupasahat hami 18 juta. Di ari sadari on ma raja nami, pasahaton nami sombang bohina. Godangna. I ma, songon i ma raja nami. Gabe ma raja nami. Alas pe roha nami. Ai anggo pos do, kan pola sian bilangan do, alana molo hubereng, seletes-letes na on. Apa sih do? Ai hera dari itu yang kami gawai do. Jadi, santabi ma suang songon i ma tarlumobi ma di hamuna, dongan sahuta nami, hulahula nami, raja i Gultom, tulang nami, raja i Gultom, bona tulang nami, raja i Tambunan, tulang rorobot nami, raja i Harianja, hulahula na martinodohon, raja i Gultom, raja i Sitorus, raja i Manurung, raja i Hutapea. Raja nami, raja bolon, tangkas do huboto hami jala huida hami, denggan do di panghirimon nami, pangkataion nami dohot pargellengon nami. I ma tarsingot di sinamot ni boru nami, beremuna, pahompumuna. Godangna. Jala di ari-ari na on saut tutu nunga dipasahat pamoruon nami songon bohi ni sinamot, patujolo ni sinamot godangna. Nunga dipasahat nasida ma songon parbohi ni sinamot godangna. Raja nami, raja bolon, molo tung pe tu hami hasahatanna, ndang sisada panjaloan ma hita raja nami. Wadah, iya. Jadi songon i do di ho inang natuatua. Nuaeng nunga tajalo i ma songon sinamot ni borunta na godang i. Didok natuatua, tampulung ma disi, tampulung ma dison, tarehon ma disi asa hulean sinamot ni borunta on. Jala pangke ma tu na denggan. Oh iya, tetap dibaen ate. Enak dihatahon amangboru i nangkin. Oh. Jadi mauliate ma di hamuna amangboru nami, raja i, amangboru, nunga tutu las roha nami, i ma na manjalo sinamot ni boru nami na pinasahat ni raja ni amangboru nami, Raja Siregar. Asa anggiat ma tong jumpang songon na nidok ni angka natuatua, asa balintang ma pagabe na nitabotaboan, arinta ma antong gabe, ala nunga tung tangkas hita marsipaolooloan. Emma tutu, asa matanta ma baringin martangka jabijabi, mamasumasu ma antong Amanta Debata mula jadi marhite ulaonta di bagasan sadari on. asa horas hita di pamatang marhua nang di toru. Ima tutu na sadohonon nami ma antong songon na nidok ni natuatua, asa giringgiring ma gostagosta di toru ni singkoru. Hatop ma antong, i ma boru nami dohot hela nami mangiringiring dohot mangompaompa anak nang ompung. Jadi laos alani do raja ni amangboru, asa dos rohanta. Amanta sarupa do mangkokna dohot goarna. Amanta na hujalo hami songon sinamot na dohot goarna, dohot goarna i ma hita amangboru. Baik, raja. Mobil BP 1023 ini tolong digeser, ada yang mau keluar, terima kasih. Asa tauduti ulaonta, boha, tongkin badan deon i ma hita mangan.